Bethuna sizohleba ke apha ngale update intsha ndiye ndayiva ke kwesisehlo besisivile senzeke eMzumbe apho kuthiwa uMpumelelo Mseleku uye wadubula wabulala umuntu ebengenwe kokwabo. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Now ke betnani niyazi ke uba apha ekuqaleni kaFebruary ke kwavakala uba uMpumelelo udubule umhlali waseMzumbe. Kuthiwa lo mfana nanomna 24 or 25 years but usemncinci kakhulu. Uye wafika kowabo bekuthiwa ke qala ufike wabuza uba iphile nja uMseleku. Kuthiwa ngoku uye wafika kukho uMayeni, kuthiwa uMayeni ebebhizi esebenza endlini, wabeke caba ephethe umpu, wabebuza uMpumelelo, wabuMayeni ke caba wethuka kuba lokho ephethe umpu. uMpumelelo kuthiwa waphuma naye sephethe owakhe umpu. Kwenzeka ke okwenzekileyo kodwa waphela edutyulwa umfana wasweleka. Nawo indaba ezivakalayo ke ngoku ingathi kuthiwa allegedly lo mfana ebesebenzela le security company kaMpumelelo, namazi uMpumelelo bune security company, and then kuthiwa ke ngoku nalompu uMpumelelo amsebenzisileyo umdubula ibingowala security company yakhe. So amapolisa ke aye aconfirma kwachaza negama lalo liphephandaba eli uba aconfirmile amapolisa ba sikhona isehlo esinjalo ngoba kukho abantu ebebengakholelwa besithi sithetha ubuxoki ayikho nto siyithethayo. So yenzekile nyani lento, and then ke ngoku ba contacta utata Musa Mseleku uva kuye uba ithini into, baye bamcontacta via WhatsApp. Na utata Musa Mseleku ke kuthiwa uye wethuka uba ijournalist imbuza ngalento, and then iphinde ifune uba aphawule ngayo, ibizafuna kubani information. So kuthiwa ke xa ijournalist iye yambuza ke ba yena uphawula uthini ngalento, kwenzeke ntoni, watata Musa Mseleku ngelishwa mfethu andizokwazi uphendula ngoba mna bendingekho. Lento ke besiyivile bethunani ba utata Musa Mseleku ngokuba kusenzeka lento ebengekho, bade bathi abantu abazaziyo izinto zapha ebekwamacele ngalamini ngale Friday kusenzeka lento. Uba ibingekho lento besizawuva utata Musa Mseleku ethe there is no such a thing. So ngoku uthi yena ebengekho akathi ayikho lento, and then ke ngoku ipolisa nalo ndazo Colonel Chawunda liyabiza igama lakhe ndizalibhala apha, liye lavuma ba ewe khona into nje biyenzekileyo eMzumbe. Naw ke ngoku abantu ke ngoku nabo bayazithekelele inoba kwenzeke ntoni. Kuthiwa mhlambi lo mfana kube bephangela la security company mhlambi khangabhatalwe into bangela bezawudimenza yongena pha, and ke ngoku ucacile into bengaqala ukuya pha. Yabona kuthi mhlambi ke khangabhatalwe okanye noba kutheni asiyazi, because abakwamseleku abathethi. Utata Musa Mseleku emveni koba kuvele lento uye waposta uMpumelelo kunye noLwandle onyana bakhe babuza abantu phantsi kwala post uba he tata ithini into yompu nonyana wakho nodutyulwa komntu. Bekho ne-speculation soba ke lo mntu uhlala ngakulo nkosikazi omtsha usamke. Abanye bathi mhlambi nobisi isidala sakhe sithetha ulwimi esingalaziyo, banqanda kabanye besithi hayi bethu sanongcolisa igama lomnye umntana, lento ngathi ayinanto yokwenza naye, ngumuntu waseMzumbe phana engowaseMzumbe. Utata Musa Mseleku khangaziphendule ezo comments on Instagram. So ke abakwamseleku bathulile, bayakuthanda ke shem uthula. Niyakhumbula nayaza allegations ze 200k zala mntu abancedayo ukwenza uthando nesithembu cwaka kunanamhlanje abakaphenduli. So nalena ke kusethe cwaka lona ke ndiya-understanda kodwa kuyo wayebethulile because kaloku yinto edibene namapolisa kusekhuphando, so funeka babe careful into abazithethayo. Kwa abantu abapha ezinye izinto abazivezayo mhlambi zike kuthiwe mhlambi inga-affecta uxoxwa kwecase, uyabo. Nathi ke siphethwe buMamgobhozi ukuthi sesithetha nje izinto because seziku-social media already, so sizawuthini ke. So ke itsho ke bethunani into khani itsho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke lento. Abangakholelwayo bethunani I hope bazawukholelwa ke ngoku since amapolisa econfirmile ba isehlo sona sehlile kwatata Musa Mseleku. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.